News Network, Radyo Ronda, DZKI Iriga, member kapisanan ng mga broadcaster ng Pilipinas. Ana, sa tuyang tamang oras, eksakto alas 8 nin pagkaaga. Salamat, hindi malilimutan ating pinagdaanan, ating pinagsamahan. Sa hirap at ginhawa, sa lungkot at saya. Salamat, salamat, salamat sa RPN. Noong simula pa lamang, kayo ang naging magulang. Sa aking bawat hakbang, tulong niyo'y tamang daan. Sa aking mga pagsubok, kayo'y laging tumutok. Kayo na ang laging kapay, hanggang sa magtagumpay. Ang programang ito ay hatid sa inyo ng M. Luelier, Pera Padala. An oras na yan, atod sa indo ni Mr. Julio Victor Marlo Sigera, President, Sigera Technological Colleges, Irigan City. Para sa edukasyon di kalidad, Sigera Technological Colleges. Ang oras na ini, dara po sa Indukan Losenya Electrical Supply para po sa madikalidad na electrical product. Day po kalingawan, Losenya Electrical Supply. Losenya Electrical Supply, madaling makukuha, aranisa na sa Barangay Holcan, San Francisco, Iriga City. On and managed by Engineer Meneleo Losenya. Ang programang ito ay hatid sa inyo ng ACS Manufacturing Corporation. An oras na ini hatod man sa Sendok sa Karahayan Boat ni Vincent Boyet Nagrampa, punong barangay kana San Vicente Sur, Iriga City. An oras na ini hatod man sa Sendok kana Nakings Paul Water Repelling Station, on and managed by Puli and Ani Barasina Bagapuro, na makukuha po dyan sa atubangan kana San Isidro Elementary School, tigdi po sa siyudad kan Iriga. Pamilya padala, ML Kwarta padala, mula sa M. Luelier, mabilis, madali, maasahan. Kwartang pinaghirapan, pinag-ipunan, sa M. Luelier, ang pinagkakaingatan. Padalang kinakailangan, labis na inaasahan, mabilis makakarating sa paroronan. ML Kwarta padala, pamilya padala, padalang galing sa puso. High blood, hypertension, alta presyon, at kung ano-ano pa. Iba't iba man ang tawag, ito ay kayang-kayang makontrol sa tulong ng trio kontra sa anumang sakit. Regular na ehersisyo, tamang nutrisyon, at say no to bisyo. Regular din na kumonsulta sa ating primary care providers para malaman ang angkop na gamutan depende sa inyong risk factors. Para iwas alta presyon, tamang nutrisyon, ehersisyo at medikasyon ang solusyon. Isang paalala mula sa inyong DOH Bicol Center for Health Development. Ang mga malalaking mga balita, ang mga matitinding mga pinag-uusapan, ang mga maiinit at pinagtatalunang mga issue. Lahat hagip, lahat malalaman. Hindi lang sa buong Metro at Mega Manila. Kasama na ang buong Pilipinas. Hahagupit na ang mga malalaking issue sa Ronda Pilipinas. Live na live sa DWIZ AM Metro at Mega Manila. Naka-live din sa DWIZ News FM Regional Stations. Naka-live din sa Radyo Ronda AM Radio sa Pilipinas. Live ding mapapanood sa Aliw 23 Free TV. At naka-live din sa lahat ng DWIZ Digital News accounts, Facebook, YouTube at DWIZ News website. Ronda Pilipinas. Wala nang mahuhuli sa balita. Wala nang maiiwanang issue na hindi mo alam. Ngayon, updated ka na sa Ronda Pilipinas. Kasama si Dennis Antenor Jr. Ronda Pilipinas. Monday to Friday, 10 a.m.
Mga karonda, magdangog na sa programang Barreta Asin Platica ni Baracena Maconsuelo. Talagang kakaiba. Barreta Asin Platica ni Philip Baracena. Mga tugang Diyos marahay na aga po sa Indog Boss. Pet sa 15 kita kan bulan na Agosto daw po kita nin Webes. Iba niya to sa lado technical si Chave na obra. Sa information si Tony Matic Saison. Sa transmitter si Bert Cabrillas. Magayon na bareta ini duman sa mga maresibi na namanin 15:30. So tauhan ka na sa endang sweldo kinsinas. Maray so mga makakaresibi na tulos ngunya na pagkaaldaw. Ano dahil ta na pagparahaluyon na sa tuyang intro? Report! Nasa linya tulos si Ate Glenn. Ate Glenn, pasok. Salamat karandang Philip. Maray na pagkaaga si Ringman sa mga nagantabay sa tuya. Maray ta yaon ka na dyan. Makuyan. Maantabayanan ang mga bareta niya to sa lado lokal, specialmente. Padangadang na karandang Philip, September, dakulan kasributan, bakusa na sa syudad Canaga sa Peña Francia Fiesta Celebration, kundi ining kasributan man sa syudad kan Iriga para po sa tuya pong charter anniversary sa Pesa 3 kan bulan kan September. Basa na baga ki Vice Mayor Edsel Serrano di Maiwat, igwa na pala na aprobahan na ini pong pagdeklara bilang special non-working day kan syudad kan Iriga, province of Camarines Sur, sa Petsa 3 kan September aldaw po yan nin Martes. Basado ini karondang Philip sa proclamation number 650 kan Palasyo Malacanang. Ang sabi digdi, declaring Tuesday, September 3, 2024 a special non-working day in the city of Iriga, province of Camarines Sur. Kung saan na ma-celebrate kita kan sa tuya pong ika-56 na pala na charter anniversary sa Pesa 3 kan September. Haloy-haloy naman na kuyan syudad. Haloy-haloy naman ang selebrasyon kan anibersaryo kan Iriga. Kung saan ika-56 na ining taon. Ngunyan pong September 3, 2024. Asin sabi pa digdi, basado digdi sa pinagpaluwas baga kan Palasyo Malacanang sa pagi po kan Office of the President kung saan may petsa ini na August 8, 2024 pinagsagiban na sambit na pong kasuguan. And sa pagi ini ni Executive Secretary Lucas Bersamin. Yan baga karandang Philip, kaya wala na makakapugol pa sa mga kasaributan, kaugmahan, okasyon, kan syudad kan Iriga para po sa charter anniversary. Ano tabian na mga activities ngunya na panahon, Ate Glenn? Ano kamagen? Ano ang mga activities ka na lokal na gobyerno ka na syudad nin Iriga ngunya na mga panahon? Ano ang kasaributan? Oo. Basta baga sa hurin niya itong pakipag-ulay ki Attorney Waferina, sigisigan meeting para po sa mga aktibidades. Dahil pa pinagsambit kung ano ang mga event, ngunyan pong charter anniversary, kung saan na expected yan na pag-arog kay ning okasyon, may mga aktibidades ang syudad kan Iriga. Pero syempre, ang pinaka-highlight kan okasyon, Pesa 3 kan September.
Aday ko pa maaraman karon da Philip tawara pa man maski duman sa Facebook page kan lokal na gobyerno kan Iriga wara pa sinda kan na pinagpaluwas baga ng mga aktibidades na maantabayanan kan tutuyang mga kababayan. Yaro kaya permis ng surprise event? Come again? Yaro perming surprise event sa naan Iriga pag may okasyon ngunya ng mga panahon. Ang tabayanan niya to kung ano ang mga okasyon na yan karondang Philip. May bareta ako pero ini for confirmation pa ini na aabangan sa Petsa 3. May bisita kita. Midbid na celebrity ini. Sigurado, intero kayo ning kikiligon ang mga jóvenes especialmente. Maski garo mga di pamilyana pag nahiling ini talagang mapapalukso sa kaugmahan tahaloy na siya na gustong mahiling sa personal kan sa tuyang mga kababayan o rugnaan mga taghanga kaini sa sarong napakabantog na teleserye na inaabangan Barbanggi. Kita nga ni, ako nga ni saro sa nag-aantabay kayan. Pero kung madagos ini talaga maagaya na bareta, kung saan mahihiling na madadalan na in person, ini pong midbid na celebrating ini. Pero siguro ang makuyan kayan, maanunsyo, siyempre, ang lokal na gobyerno kan Iriga. Pero may kuyan ako may idea kung isa ita may naghinghing sa kuya, karondang Philip. Kung ini mangyari, duwas inda na magiging bisita sa Iriga. Pero kung dai pwedeng itong sarulangan madagos, so ang tabayanan niya to. Ano yan Ate Glenn? Babae, lalaki? Lalaki karandang Philip. Baka nga ni pati ka makisuruksukan sa mga paradalan para makipag-selfie sa iya. Pangyayari. Pangyayari talaga. Aram ko, pag nahiling mo ini, baka maki-selfie ka talagang dai mo tutugutan ang daw na yan na dai siya makataid para makipag-selfie. Talagang aram ko hinahangaan mo man ini. Pero, Isa'y mas gwapo sa kasi attorney Wapo. Isa'y mas gwapo sa kasi attorney Wapo. walang itulak kabigin. Parehas gwapo, parehas simpatiko. Takon na wara si Attorney Wapi, di man yan maabot sa syudad kan Iriga. Mako yan, maabang talaga kita. Pero, although aram ko na kung isay, pero di pwede na sambitan niya to. At iningani for confirmation and ini po ang may kuyan ka ini, may poder na mag-anunsyo. Iyo po ang hali sa lokal na gobyerno kan syudad kan Iriga. Pero syempre aros Sorosimana yaon man ako dyan sa City Hall na kuyan may naghihing na sa kuya kung si Isay. Kaya lang sabi niya di muna nga paluwason. Pero tinatawang ko na nin tip ang sa tuya po mga kababayan. Kumbaga, igawa ng clue. Come again? Igawa ng clue. Iguanang Clue. Ang Clue kay ini napakasikat na celebrity, napapanahon na gayo ang sa iya pong pangaran. Talagang maskisain, kinikilig sa iya, magpadaraga, may agong, magpaaki, magpagurang. Lalaki o babae talagang hinahangaan ini pong artistang ini. Pero sabi ko nga ni, for confirmation and maghahali ang anunsyo kayan. Gikan po sa lokal na gobyerno kan syudad, kan Iriga. Duman sa mga kababayan ta, sigurado magsiwara garong plano na magdalan. Sigurado sa Petsa 3 maroso dyan sa grandstand para mahiling lang ini. Kung talagang siya na talaga ang maabot bilang bisita sa Petsa 3 sa okasyon kan sa tuya pong ika-56 na charter anniversary kan syudad kan Iriga. So yan baga karondang Philip and okay, may nagapot isay Ate Glenn. Okay, dagdag na clue ini may kuyan mahilig ini sa motorsiklo. Kadakol kan sa iyang behikulo na mga talagang mamahalon. Kan sarong si Manangani, iyaon siya sa Albay. Dahil niya ito narisa. Sinan sa iyang grupo, nagkuyan pala, nagmotor.
nag-rides ini pong sa indang grupo, nakaabot dyan sa Albay, kaya mahilig po ini sa motorsiklong mga pagkamamahal-mahal. Ang nasa bita po artista halos sarong motorsiklo, kantidad milyon na po ang kuyan, kantidad kayan. Kaibakan mga grupo kan riders. Kaibakan mga grupo kan riders ang artistang ini. May mga grupo sinda ng mga artista na mga mahilig sa rides. Kansarong, siguro mga 2 semana pa lang, nagpasiring ang sindang grupo dyan po sa Albay. Malanganin sa nahiling ko itong picture ninda. Nasa 5 sinda ng mga artista. Sunod ka na, Tiglin, kagrupo naman si mister mo dyan. Come again? Sunod niya ako kan, baka kagrupo naman si mister mo dyan. Ay, nako. Iba-iba. Kadako kan mga riders nun yan. Karanda Philip, may mga kanya-kanyang grupo. Garuman ito mga parasumba, kanya-kanyang grupo. Sa mga riders, kadako kan mga grupo nationwide. Igwa ka ito mga sarabit na motorsiklan gamit. Igwa ka ito mga big bike na pinag-aapod na mga mamahalon. Pero ining artistang ini, syempre, grupo siya ka ito mga mahal-mahal ang mga motorsiklong gamit. So, ang tabayanan niya ito yan. Sa tuya pong pagantabay kan mangyayari sa syudad kan Iriga, maski ako, di ako matugot na dahil siya madulok. Okay. So ayan, Karanda Philip, sa tuya pong informasyon gikan sa location. Glenda Biares reporting. Salamat Ate Glenn sa mga heras mong informasyon. Halik dyan sa luwas. And connection ka na nagdadangadang na ika-56 na foundation anniversary ka na siyudad nin Iriga. Nasa linyaman si Karonda nga Raquel, pasok. Salamat tabi Karandang Philip. Good morning sa imo sin sa tabay. Igwang namumundo tabi Karandang Philip, igwang na uugma, igwang na uon siya mi. Igibaga sa pinagtutulod na naman kang Kamarabaha na pagpapahiwas, pagpapalawig ang termino ka mga barangay official. May nakaulay kita na barangay official. Sabi niya, data pahihiwasan ka. Kung magigirumduman, dapat niya na December, magkakaiguan ng barangay election, giraray. So, sabi nga ni Kayan, kung mapapahiwas ini, mapapanintin ang barangay Sangguniang Kabataan, magiging halibagangon niyan. Sabi basket sa resolution sabi pa lang ka Rodang Philip, inisiminibiter sa Kamara, hali sa presenting sulong taon, pre-firmer lang kaya baga ang kada official kang barangay. Kung maaproba nini, plano ng gibuhon na 6 na taon ang termino kang sarong mga barangay official. Pati naman sa lado kang sanggunian. Wasa, ma-eleksyon na naman, kaya i-extend na naman ang mga barangay officials. Tama ka dyan, Karondang Philip. Sa lado kang may nakuakita, banga-banga, lalo na sa mga first-timer na mga bagong nailihir, kang nakaaging taon, kang magkaigwa kita last October 2023, barangay elections. Una-ug, masindata, magiging 6 na taon ang sa indang termino. Pero, so iba man, habo naman. Sabi nga ni Kayan, iba niya itong kababayan, tama na ang tulong termino sa garuda palagatasan na naman. Garuda mangyayari kayang palagatasan naman ang kunyan, barangay. So magiging kausmiyat na daayan. So may posibilidad kaya na pinag-uulayan sa Kamara na may posibilidad na makalusot ang nasa ng lay kapag papahimas ang termino sa barangay official as in pwedeng maging ang local official. Piring man sabi karon ng Pilipang alkalde, pwede man na maghagad ng extension kan sa idang termino kung sakaling makalusot ining station term kang sa barangay official. Siyempre, pabor ini sa mga incumbent. Ano sabi karon ng Pilip? Pabor sa mga incumbent. Pabor na pabor. Sabi karon ng Pilip sa mga incumbent. Tapos sabi nga ni kanya kaulan niya so na abogado, ano na daw ngayon ining mga kongresista, kada ako niya kang dapat na resolusyon na dapat ipasa, ano nga ining pag-extend kang termino. Talagaan niyang napapanahon sa labis na sarong bulan na lang, ma-Oktobre na, aramtaman. Pag October, filing na kang certificate of candidacy.
So yan ang kinukunyan. Pero may mga grupo, militanteng grupo sa bilog na Pilipinas, particularmente na sa Rion Bicol, tabi karon ng Philip, ang kontra na pahiwason ang termino kang mga lokal na mga opisyal sa barangay. Nga nila ang sabi nila, tama na ang tulong taon kung talaga ikadedikado da sa imong trabaho, ang tulong taon bastante na sa sarong barangay official. Pero kung pabutaw-butaw da atabi pajabog-jabog sa Ronda Philip, ang tulong taon talagang bitin na bitin para sa mga barangay official. So yan ang nakuha niya itong kuro-kura na may naka-apos kita kasi Banggi, aram na tayo sa Ronda Philip, barangay official, sinagada niya ito ng opinion, mapadapitigdik, maog madayan duman sa kunyan sa posisyon. Ito nga ni inkaminado, sabi niya, ang term pating namin sa tuya, abang raron. Pabor na yan, Raquel, sa opisya, barangay official niyan, inkaminado sa iyang posisyon. Pero kami ngayon, na talaga ngayang nagpapanday kang trabaho sa Laukang Barangay, mapagalon man ngayon. Kaya siguro, ang tulong termino, bastante naman sa sarong barangay official. So, yan tabi ka na Philip, ang pipalap niya to, mapadapit sa issue na naman. Sabi nga ni Ken, init na balitaktakan sa Laukang Kamarabaha kung maa-aproban ang extension na ngunyam tulong taon ang term sa mga barangay officials, gigibuhon ini, itinutulog naman sa Kamara na gibuhon na anom sa na taon. Ano ba kaya karon dang Raquel ng mga barangay officials o mga politiko kung minsan harabo ng mahagkaharali sa indang puder? Yan nga ni. So, sa kaya nga ni inkaminado. Ang sabi ko yung barangay official sa nakaulay ko, inkaminado kaya yan nga, sa lapat sa area, mga inkaminado kaya nga yan, sa posisyon, sa ako kaya gayud nga yagata. So, yan ang termino. Sabi man kayo ito ni Dipuntong Senador Edmundo Siya, mga sablok sa puder. Iyo, tama ka, tabi, karon the Philip. So, yan ang sabihanan niya to, kung sakali talaga, nagibuhon na anong na termino, maswerte, congratulations sa mga first-timer, sa mga incumbent na matiner pasinda sa indang pwesto bilang barangay officials sa laog ning anom na taon. Yan ang sa tayong informasyon, gikan sa location, Raquel Cáceres reporting. Field Report! Salamat Karondang Raquel sa mga dugang mo pang informasyon. Kita din nagkukontra na ma-extend ang iba pong mga barangay officials, pati na ang mayor, ang congressman, magastos baga magpara-eleksyon. Kung minsan mayo nang gayong nagkakaharaman, puro na sana eleksyon ang nahaman. Para butas nin kwarta na iba pong mga politiko, kaya mayo nagkakaharaman, ang primerong termino, magbawi. Kan sa indang mga ginastos. Yan po ang problema rigdi sa tuyang nasyon. Halipot na termino pero ang gastos sobra ay bastante kan politiko. Ang pigpaparaisip na sana preparasyon. Kaya eleksyon na naman otro, dapat niya igwang laugan sa tuyang bulsa. Nga magkupsit ang sa tuyang bulsa. Nanganing sigurado taan mga botante. Nan iba nagkakaburuta pag igwanin kwartang na hihiling sa politiko. Kaya ang iba pong mga politiko, ang ibang mga kababayan niya to, kunya naman, suya naman sa pagparakwartahon ng mga botante. Sigo nga na kung nakakaulay na politiko, kan panahon nga, bako umanaarog kayo ni ang eleksyon na pigpaparasubrihan ang mga botante. Pero nga, dakol ang nahaman mi ka ito. Kumparangon niya na pigpapara kwararta na sana, ang iba pong mga botante na nagkakaburuta, nagkakasirilaw, kan kwarta, kan politiko, pag-eleksyon. Ang bilog na ringkunada, nakatutok na, Philip Baracena. Kaya dahil man po kita magngalas ko na taano ta, daing gayong nahahaman. Ang mga politiko ta, siyempre so ginastos ninda pag eleksyon, pabaw yun, sobra ay bastante.
Bisayan makahirak, kita man sana po mga Pilipino, pinapatios kita kan sistema, kan politika, digdi po sa satuyang nasyon. Sagod na daay mabaguan na sistema na mga botante nagapapabakal kan sa indang boto, an mga politiko na mamakalin boto. Ay, yo dati, sabi nga ni kan sa buhi, an mangyayari sa tuyang nasyon. Dating sistema. Uda pagbabago, ngod. Iyan po ang dipisil kayang mga nangyayari sa nasyon Pilipinas. Sobrang politika, sobrang gastos, an makahirak so mga tios, mas lalo pang magtitios. So mga mayaman, mas lalong sigian yaman, lalong-lalo na po itong ibang politiko. Narayaon sa puder, sige sanan pasiram-siram, dahil man iniisip ang kapakaanan kan mga namamanwa na Pilipinong mas dakul ang nagtitios, mas dakul ang mayong mga trabaho, mga graduado pasado. Yan po ang dapat tawan atensyon kan sa tuyang gobyerno, kan mga politiko, digdi po sa satuyang nasyon. Kung paano matatawanin mga trabaho ining mga pasado, graduado, digdi sa nasyon Pilipinas. Tapos kung paano mapapakarhay ang ekonomiya kan sa tuyang nasyon na pigpapara tipid kan mga nanunungdan. An pag-abot sa budget, sinda sana, an iba sana, an gustong makaguda sa proyekto. Kaya ano po ang nagkakaharama na proyekto digdi sa tuyang nasyon? Mga malasado baga, labading yan, iba. Maski marhay pa pagpapara raoton, isa nang tinampo. Kadakol pong mga tinampuan pigpapararaot, mga tultol paman. So mga pinagibukan panahon, alagad so ngunyan, riribayan kan mga malasadong proyekto. Ni sanang mga tulay na ini. Tapos, yung mga pigpaparagaba, kung minsan may mga bakal pa, ito sanang dyan sa pawili, napasain sa mga bakal ka itong mga durable. Yan po nagangangalasan sa tuyang mga kababayan. Tapos, kung ang proyekto dahil manapapatultol, kaka ito baga, sutulay dyan sa pawili bula, igwa dyan mga bakal na talagang masasarig. Sa ina daw ito dinara. Field Report! Kaya nagbabalik si Karondang Raquel, pasok. Salamat tabi karon dan Philip Marina Aga Giraray asin sila sa Gantabay. So, sa tuya pagdugong na impormasyon sa lado lokal, aprobado na sa konseho ang ordinansa nagbabawas sa paggamit ni mobile phones o gadget during class hour na pinagpauto o ipapautob ini sa maabot na bulang kan Setyembre presenting taon sa syudad ning naga. Sigun sa naging kapayagan ni Consial Lito del Rosario, ang Authorized Committee Chair kang Education, dakpol na tinaw ang doon sa ordinansa. Kaya kung may emergency ang pamilya, kang mga estudyante ang paggamit sa mga ini subject o ang mga ini sa subject, urog na kung may katakot sa aktibidad, mag-advisor na lang ang makapot asin masaray asin iba pa tanganing masiguro na dain na magayon o tanganing masiguro man na magayon na magiging implementasyon kang nasabi ng ordinansa. Mga pagmumonitor at iniaagi sa Memorandum of Agreement tanganing makasunod ang lambang eskwelahan, pampribado man o pampublikong eskwelahan sa laog kang syudad Dingnaga. Liwat o ito kaining malikayan ang sobrang paggamit ng gadget sa mga aki, tangani makatutok sa pag-adal urog na kung may mga senaryo na habang naglileksyon ang maisa panayman o permi ang paggamit ng cellphone na huna mo, nagkadangog lang sa mga maestra. So yan ang aprobado na tabi. Pero the Philip, ang wala magamit ng cellphone sa loob ng classroom sa mga public and private school sa syudad ng Naga, excuse me. Defense Education, Nakakaseres, Recording. Field Report!
Salamat Giraray Tabi Karondang Raquel sa mga dugang mong informasyon. Dapit digdi sa pagbabawal na paggamit ni na cellphone sa mga classroom dyan po sa siyudad Canaga. Aprobado nila pala ang ordinansa. Igwa man nga nitong pigpasarbagang bill si Gatchalian duman sa Kongreso o Senado ito. Pero Senado na ipagbabawal ang paggamit ni cellphone poon kinder hasta high school. Kumbaga poon primary grades abot sa secondary. Kung minsan kaya dyan po nalululong na marhay. Diyan nakatutok ang mga kaakian sa pagparagamit ka na gadgets imbes na makapag-adal nin toltol dai na naga-aaradal. Kaya sabi nga ni kan mga haralangkaw na opisyal kan Department of Education saro sa nagiging ulang sa kalidad kan edukasyon ene pong pagparagamit kan na mga gadgets. Kaya nagluluyan kalidad kan edukasyon digdi po sa satuyang nasyon. Ahot pamanlugod matauan ininin solusyon kan mga nanunungdan. Nganing liwat maibalik ang tultol na kalidad kan edukasyon sa Pilipinas. Pag-abot sa pag-aadal, kan panahon kulang pa sa gadgets pero ang mga nanunodan kay ito kan mga kaakian kan mga estudyante pag sinabing elementary eskwela pag yaw na sa high school estudyante sa college ibang marhay po kan panahon na talagang tutok sa pag-aadal ang mga kaakian kay ito ang mga hobenes. Ngunyan, mas tutok na sa cellphone. Tapos kung ano-ano ang pigpaparahanap, pigpapara-search dyan sa YouTube. Sa Google. Ano ba? Nag-google nin oras. Nagsasayang nin oras sa cellphone. Kung nagtatrabaho bagayan, nakakatabang pa sa komunidad, nakakatabang pa sa indang mga magurang. Tangon yan po, kadakol kan mga standby, maghiling ka sa barangay, mag-obserbar ka. Mga graduado yan, mga tapos yan, in high school, tapos nin college. Mayo man mga trabahong tultul. Kaya ini po ang dapat tawan atensyon kan sa tuyang gobyerno kung paano ini matatawanin mga trabaho. Ang mga pasado, graduado, digdi po sa satuyang nasyon na pagkatapos, pagparagastusan kan magurang, naging standby sana. Ang iba pa, abang arte sa trabaho. Sa gusto, perming white collar job, habukan mga blue collar job. Samantalang iyo po yan ang in demand. Ining mga skills. Una nindo kan karpentero, kan welder, kan mekaniko. Maati isa na pero dyan po madaling magkakwarta. Kung talagang mahigos, saka dahil nagpipili nin trabaho sa tuyang mga kababayan. Ang pagtanom, kung tutukan kan ibang mga kababayan niya to, tan masakit kaya ngunyan, tan iba, rabo ng malabo yan, maalpugan ang kamot. Samantalang sumagurang para tanom. Ang nakapa-eskwela, so pag tatanom. Kumbaga, so income, mga produkto ka na pagtatanom, yun ginagastos para mapa-eskwela ang sarong aki. Alagad, pagkatapos kan aki, abo na lamang malabo yan. Samantalang, so, pigparagastos nga sa iya,
hali sa pag-uma, hali sa kanyugan, ano ba? Kaya ini po ang dipisil digdi sa tuyang nasyon. Maray kung nakaka-abroad. Kung ma-abroad ka man, grabe man sa imo mo nang gagastuson. Kay puan mo nin kapital, ibabayad dyan sa mga agency. Ang mga agency man pati digdi sa tuyang nasyon, gusto man pagparalagayan pa para madali kang makalarga. Digdi na po sa mga seaman. Ang seaman, may mga istorya nga ni na pag-uuli nga, yaong pankwinta, sa bagagayon pa kansulot. Pero kung mabilta na naman niya sa ibang nasyon, kung mayo man natipon, kung medyo mahilig pang magsugal-sugal, mabalik ngayon, mangungutang na naman. Yan po ang problema. O kung hinaluan pa nin pagkababairo. Tapos, kangod. Basta ginamit na so EBS ngaya. Sa sarong tao, ining alak, babae, sugal. Ay, tunod ka dyan. Kung yan sa imong aatuman, daw, apirang kwarta. Diyan ka mahuhot-hot. Maabot ang panahon, magurang ka. Mayo ka lamang natipon. Kawawang nila lang ta minsan ako nagirumduman ko sumagurang kan mga panahon kan buhay pa. Na ngaya dawa nga kamo mga tapos na, graduado na, may trabaho na, pasado. Daiman nga kami pwedeng mag-asa sa Indo. Takon kamo may mga pamilya na inda sa nga kun pira sa kamo dakol magturog an makarumdum sa magurang. Yan po ang realidad dyan. Na kung minsan, ang ibang mga kaakian, ay kung minsan gani, kinakasupog na ang magurang ngunya ng mga panahon. Samantalang, iyo po ang nagparalapigot na makapag tapos, mapaadal ang sa indang mga kaakian, milita susulot nga para uma. Ay, pero kinakasupog na baga kan iba. Pagkaibahan ka na aki. Samantalang, pinadakula sinda, pinaadal, hali sa pagtatanom sa mga ginastos. Kaya ini po ang isipon kan mga hobbiness kunyan. Paano ka mo magiging puturo kan nasyon kung ka mo day naghihinguwa? Kada kulpi din pagkaabalahan. Kung dahil pa nakakalaog sa trabaho, takon sumagurang para tanom, para umatabangan, na magtanom ba kung ikasupog. Yan po ang dipisil, digdi po sa satuyang nasyon, agricultural country, pinapabayaan ang mga kadagaan. Tapos tutusuhan pa man kan ibang mga yaon sa gobyerno, sa Department of Agriculture, imbes mapaduman sa mga parao, masupundo, ay inaabot man, sinsilyo na sana. Ini sanang, kung minsan, sige bagan, kaisipan ka na ibang nasa gobyerno na mag-import. Pampatunod bagay, ini sa mga paratanom, digdi sa satuyang nasyon. O, ini sanang bagas, at bastanti man ang bagas kan Pilipinas, ang perming naisipan, mag-import. Pinapabagsak po ang sa diritang produkto digdi sa satuyang nasyon. Lalaugon kan mga baratong bagas hali sa ibang nasyon pero maluya man nga ng kalidad kan iba. Kumbaga bako man tultul an kumbaga dryer sana iba man ang naluluwasan na bagas. Ang bilog na ringkunada nakatutok na kay Philip Baracena. Bueno, antes po kita magpadagos kan sa tuyang programa, nagkakapira mo ng Hanap Buhay. Charm Fabric Conditioner with Bloom Fresh Technology. May antibacterial na at ka-bloom sa bango ang damit. Charm Fab Gold, makabloom sa charm. Walang amoy kulong kahit sampay sa loob.
Charm Fabric Conditioner. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified. World-class quality. ACS, ikot pa lumipas siya. Hello, Bright Bar Blue. Isang labanan yan. Bright Bar Blue. Pride Bar Blue with powerful stain-away enzymes. Malupit magtanggal ng dumit mancha pero di masakit sa kamay. Ikot pa lumipas siya. Hello, Bright Bar Blue. Isang labanan yan. As tested ang cotton and polycotton. Sa mancha, malupit. Sa kamay mo, mabait. Pride Bar Blue. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified. World-class quality. ACS. Si Mommy at si Washing Machine believe sa Pride Washing Machine Detergent. Hello, Washi! Hello, Mommy! Laundry day na naman! Ready ka na sa mancha, chocolate, putik, libag? Kaya yan ang Pride Washing Machine Detergent. May triple stain-away formula. Tanggal ang makapit, madikit, at malupit na dumit mancha. Easy ang labada. Mula noon hanggang ngayon. All you need is pride. All you need is pride. Pride Detergent, manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified, world-class quality. ACS. Sa panahon ngayon, kau ba'y sigurado? Kau ba'y protektado? Ang pamilya ay i-shield mo. Laban sa bakterya, i-shield mo. Laban ng antivirus, i-shield mo. Shield Bath Soap. Gadan ang 99.9% of bacteria and virus tested. Tubod ang mga eksperto sa Philippine Nurses Association. Sa sakit protektado, i-shield mo. Pamilya protektado, i-shield mo. Shield Bath Soap, manufactured by ACS Manufacturing Corporation, ISO certified world-class quality. ACS. Halik sa #1 Smart Dishwashing Paste. Tanggaling-galing mo! Smart dishwashing paste ko! Smart Pritong ulam na masebo, plato o kaldero. Tanggaling for everyday. Arog kayan, pag Smart ang Dishwashing Paste, may double tanggaling formula. Tanggal-galing ng sebo, asin bakterya. Pahit para walang pahit, linis fantastic sa metal at plastic. #1 ko to! Tanggaling-galing mo! Smart dishwashing paste. Heavy duty linig, kada pahid. Smart Dishwashing Paste. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified. World-class quality. ACS. Para di madaling masira ang ngipin ng pamilya, ngayon pa lang. Unique toothpaste for brushing every after kumain. Dahil ang unique toothpaste, may Max Protect formula. Ngipin ay Max Alaga. Max Protektado pa. Helps stop cavities even before they start, while keeping breath fresh with regular use. Unique toothpaste for brushing para siguraduhin ngipin ay Max Alaga. Max Protektado pa. Unique. Max Alaga, Max Protectado with unique toothpaste maximum fluoride protection. Manufactured by ACS Manufacturing. ISO certified, world-class quality. ACS. Boom, papaya, white rose papaya, yeah, yeah, yeah. Boom, puti ka in 7 days, oh yeah, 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 yeah. White rose papaya. New White Rose Papaya. Iguaning double whitening and papaya extract as in vitamin B3. Clinically proven man magpaputi in as early as 7 days with regular use. Puti ka, white rose papaya, yeah, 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 yeah. Papaya puti, papaya fast. White Rose Papaya with vitamin B3. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified world-class quality. ACS. That time check was brought to you by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified world-class quality. ACS. Ang programang ito ay hatid sa inyo ng M. Luelier. Pera Padala. Nakagati ka sa ayam? Irabax mo na yan. Nakalmot ikakaupos? I-Ravax mo na yan. Magpabakuna na sa Ravax Animal Bite Treatment Center and Medical Clinic. 7 years na po sindang pinagkakatiwalaan sa healthcare services. Agkusira reliable professionals. Barato asin de kalidad na bakuna. Ligtas, probado, asin asertado. Alagang Ravax yan. Ravax Animal Bite Treatment Center and Medical Clinic. Bakunang angat. Serbisyong dapat sa presyong abot kaya at matapat. Ravax Animal Bite Treatment Center and
and Medical Clinic. An active anti-rabies vaccine, 699 sana. Ang booster, pre-exposure, senior as in PWD, 499 sana. Agkuman sira flu vaccine, pneumonia vaccine, asin iba pa. Kaya't mayang na. Sadi na kita. Sa Ravax Animal Bite Treatment Center and Medical Clinic. Bawi na sa 0967-152-0610 o bumisita sa Ravax Animal Bite Treatment Center and Medical Clinic sa Alfalor Street, San Miguel, Iriga City. Sa taas na, Ka-Law Office ni Attorney Ferdinand Dino, Arani Sayusant. Maiinit na balita at issue, tatalakayin, bubusisiin, susolusyonan ni Manoy Wilbert Lee dito sa Ulat ni Manoy. Ito po si Manoy Wilbert Lee. Pag-usapan natin ang dilubyong hatid ng pagkalat ng African Swine Fever sa kabuhayan ng ating mga hog raisers. Under state of calamity na nga po ang buong probinsya ng Batangas dahil sa ASF. May banta ng kakulangan ng supply at pagmahal ng karne dahil dito. Ngayon pa lang ay dapat naghahanda na ang DA at nakalatag na ang plano nila sa pagdating o pagka-delay ng pagdating ng bakuna. Ang sagot sa ASF ay ASF din. Ayuda, supply ng bakuna at full monitoring ng mga apektadong lugar para epektibong mapigilan ang pagkalat ng sakit. Dapat agresibong aksyon at solusyon. Murang pagkain. Gawin na natin. Hanggang sa susunod na ulat ni Manoy Wilbert Lee. Pamper and delight yourself and your loved ones. Come to Secret Blend Salon in Ayurveda Spa. Take advantage of our special promo packages and choose any of the following services: haircut, hair rebond, hot oil, hair spa, hair mask, ionic hair treatment, cellophane, hair perming, hair color, manicure with polish, pedicure with polish, oriental whitening hand spa with manicure, oriental whitening foot spa with pedicure, keratin therapy, hot stones massage, tulasi, whole body massage, gel polish, and facial treatment. Book your appointment today. Come and visit us at Secret Blend Salon and Ayurveda Spa. Main Spa is located at LSC Building in front of Landmark Iriga, Gonzales Street, San Francisco, Iriga City. Opens daily 9 a.m. to 7 p.m. Monday to Sunday. For reservation, text or call 0938-652-4510 or call 299-7133. Secret Blend Salon and Ayurveda Spa. Problema ang sasakyan mo? Kulog tayo na, kulog bulsa pa! Pero don't worry amigo, sa Maximus Auto Care Center, ang auto mo ayos tulos. Ang Maximus Auto Care Center may computerized car diagnostics and scanning, mechanical services, body repair, electrical, battery charging, car aircon specialist. Asin nag-aako man sinda nin preventive maintenance services para sa gabos na klase nin bihikulo, kabali and fire truck. I-contact lang ang Maximus Auto Care Center sa Nabwa, Balatan Road, Zone 1, Sitio Abaca, San Antonio, Ogmon, Nabwa, Camarines Sur sa 054-884-6509, 0915-096-1993 o sa 0960-563-9766. Email address maximusautocc@gmail.com. FB page Maximus Auto Care Center. Hanapon lang si Mr. Joseph Sim, Chief Mechanic. Maximus Auto Care Center. Maximus Auto Care Center open from Monday to Saturday, 8 a.m. to 5 p.m. Maximus Auto Care Center is PhilJeps registered. Barreta Asin Platica ni Philip Baracena. Barreta Asin Platica ni Philip Baracena. Maragos po kita di sa tuyang programa, iguana kitang 49 minutos makalampas ang alas 8 nin pagkaaga. Morning ki dating konsyal Sani Maestrado ka na siyudad ni Iriga. Hoy, dyan palan sa San Juan, digdi po siyudad kan Iriga, nagkakaigwanin clean up drive.
Abang ihigos kan mga naglilinig dyan sa gilid ka na tinampo dyan sa naunang bita ng barangay. Pero aktibo man si Kunya na, punong barangay Laloy Toriano. Report! Pero nasa linya liwat si Karondang Raquel, pasok. Salamat pa, Bicol Rondang Philip. Sa tuyo pang dugang na impormasyon sa lado lokal, naglalaong sa ngunyan ang Department of Agriculture Bicol na mapupugulan ang pagdakol kang kaso kang African Swine Fever igdi sa riyon. Sigon kay Florentino Bali Jr. ang Agriculture Center Chief kang nasabi ng ahensya, sakaling magkaubusan, subuot o magkulang ang supply kang karing urig sa mga lugar na apektado kang ASF, saro sa mga plano nila ang pagkuan ng supply sa ibang riyon na mayong kaso kang nasabi ng helang. Mapupugulan Karondang Raquel ang ESF pero ang pag-import garo daay. Yung nga ni sabi, tinawaan doon kang opisyal na sisiguraduhon ninda na ASF free ang rehiyon na pagkukuunan ng supply ng urig, karning urig bago ini ilaog. Igdi sa riyon Bicol. Ipigdugang patabi karon ng Philip kang opisyal sa oras na madagos ang pag-angkat ng supply sa ibang lugar, mamamatean man subuot ang paglangkaw kang presyo kang urig sa merkado publiko. Ini ang magayon alagad mamundong bareta. Dahil nga kita kukulangon ng karning urig pero lauman ang paglangkaw kang presyo sa merkado publiko. Sabi nga ni kay itong paratindanin na sira, bako man urig, ay kaarakan siya nga iton, gusto man nga magpalangkaw na naman sa presyo kabaktin. Yung nga lang dad. Siyempre sabi ko lang ng Pilip, ang sa mga ibang mga parabatan, yan ang iisipon ta notado naman kaya baga katbes igdi sa Pilipinas pag nagwawara-wara ang supply mapalangkaw kang presyo. So yan ang tabayanan niya to sana man aday kita kulangon ning karne tanganing at mahal-mahal na pati kang kilo kang karne o mag-angkat kita mas lalo mamahal ang presyo sa ini. Pero pinaghihinguha mo tabi karon da Philip ang Departamento de Agricultura Bicol ang mahigop na kampanya lima sa mga hog racers na kumasakali na may mamahiling sila, manunutala sila mga taba na urig, na nagluluya-luya ang buhay, naluya ang pagkakam, tulos mismo yan ipaabot sa silang city or municipal agriculturist, tanganing marapatan tulos ini ni magkakanigong aksyon. Ano ba, buno tulos dahil napipaaram? Iwanit kami karon ng Pilit. Pero, pinag-iunga sa ngunyan kang Department of Agriculture National na ito bagang vaccine. Ito injection sa mga urig na pag-kontra sa ASF, pinadaadala ng unyan at hininahalak na lang ang magiging rekomendasyon ng Food Drug Administration kung ini safe, salado kang mga urig, asin salado kang mga, sabi nga ni Ken, salado kang satuya, mga tao, kung ini safe, mayo ini nga, sabi nga ni Ken, bakong hazardous, mayo matatamaan, kung safe ka kanon, ang urig na may injection, dahil maapektura ang sarong taong nagdakan ng karning urig na igang vaccine kang ASF. Halis sa location, Raquel Caceres reporting. Field Report! Salamat Geraray Tabi Karondang Raquel sa mga heras mong informasyon. Back to back. Field Report! Nagbabalik man si Ate Glenn. Ate Glenn, pasok. Okay, salamat Karandang Philip. Dagdag nga itong informasyon. Nagsagibukan na protesta ining bagong alyansa ang Makabayan o kaya Bayan na Bicol kasuudma duman sa syudad kan Legazpi na may ubeto pala na ipahayag ang saindang pagtutol o pagsayuma sa presensya kan militar asin man inibagang koneksyon kan Pilipinas digdi sa balikatan exercises kan Estados Unidos. Bit-bit ang mga placard asin man mga bandera pinagpahayag kan grupo ang kontra digdi sa militarisasyon na pinag-aapod kan Pilipinas asin man Amerika na sigon sa sainda sarong instrumento kan balikatan exercise tanganing mag-usbong magkaigwalugod nin giyera laban sa China. Kasunod kay ni iyo ang baka man kay Ate Glenn gustong pabiluhon ang China. Come again? Baka gustong pabiluhon man ang China.
Ayan nga ni, basta Bayan Bicol, pero mayan kontra. And kasunod ka ini, ang pagkontra nga ni kan grupo kan Bayan Bicol sa pinagasagibo na Pacific Partnership kan US Indo-Pacific Command kan mga nakaaging aldaw duman sa Albay kung saan pinagapartisiparan ini kan mga multinational na tropa kan militar. As in, sigon sa India, ini man, nagsasagin-sagin sana na kuyan, ilihis, ang atensyon kan mamanuaan sa pwedeng resulta kaining pinagapod na imperialistang giyera. Sigon sa pahayag kan Bayan Bicol, hinahatak subot kan Estados Unidos ang Pilipinas sa sarong giyera, asin sarong panga-asar subot kan giyera sa West Philippine Sea sa karibal kaining China. Nagpapataas subuot kan tensyon ang balikatan exercises for medyo sa mga nakadeploy na mga US troops asin mga armadong kagamitan na nakatutok sa direksyon kan China. Pero padigdi pinag-aagawan subuot kan China asin US ang control sa West Philippine Sea for medyo sa napakadako ng ekonomiya na pakinabang digdi. And nag-aagi sa WPS at maabot subot sa 5 trilyones na kantidad kan world trade taon-taon. And pahayag kan Bayan Bicol, dahil subot kuyan alintana kan presidente na si Bongbong Marcos ang mga pwedeng mangyari na mga ikakadistroso kan sa tuyang nasyon na iningani por medyo kan Pilipinas o sa Pilipinas por medyo sa pagpirma kaini sa RT-US Bilateral Security Guidelines na nagtatalaan subot kan papel kan Amerika sa internal asin man external security kan Pilipinas. So yan, Karanda Philip, ang pagkontra kay ni pong Bayan Bicol. And ininganing balikatan exercises, dakol ang nag-uuyong digdi, pero may mga nagkokontra. Pero sa pangkagabsan, ang habo niya ito mangyari, ini pong giyera. Lugod na iyan mangyari, taherak man kan Pilipinas. Sa mga kagamitan pa lang, wara nang sinabi Karanda Philip, ang Pilipinas kumpara sa ibang nasyon, arog po kan China. So, yan Karanda Philip, ang sa tuyang informasyon, gikan sa location, Landa Biares reporting. Field Report! Salamat Ate Glenn sa mga heras mo pang informasyon. Masakit kayo ni kung itiras sa tuya, made in China man sana. Hoy, good morning ki Bukal Donaan Onyate. Siyempre ki punong barangay Nini Ablan dyan po sa San Jose, Baaw, Camarines Sur. Sana ang 36 na barangay ka na siyudad po nin Iriga maging aktibo pag-abot sa clean up drive. Saro sa problema ka na kasentruhan ka na sa tuyang syudad, ini pong mga basura. Sagkod ngunyan, pirming tambak ana basura, digdi sa nagkakapirang mga porsyon. Kana Barangay San Nicolas, Barangay San Roque. Basta ini pong ibang mga barangay na yaon digdi mismo sa sentro kan sa tuyang syudad. Ang Barangay San Francisco. Kumbaga, saro yan sa naging problema ka na General Services Office o ang GSO. Tani ba man pong mga kababayan niya to, ang basura na hali sa ibang barangay, ano ba, nahiling ko, naobserbaran ko, yan yung mga para-try-mobile, ano bang para-try-mobile, dinadarapan basura, pig-aapon, di sa may Barangay San Juan. Ano yan, mayong basurahan, duman sa endang lugar? Kaya imbes na matabangan ang lokal na gobyerno, kan syudad nin Iriga, ang GSO na magdikit ang basura digdi sa sentro, tigdadagdagan man kay ning ibang mga kababayan niya to. Ano daw nakaisipan niya na pwede man sa nangyapon ang basura, magbugtak sindanin basurahan duman sa indang lugar, kung sa ina barangay, hali, itong basura ang pinagdarakan tri-mobile,
naman ko tapag paradarahon, digdi po sa sentro ka na sa tuyang syudad. Dahil na nga ni kinakaya kan GSO na mapahakot tulos, ano ba po mga basura digdi sa mga barangay sa nagkapirang lugar sa sentro kan Iriga, dadagdagan pa kan ibang mga bakuman puro parigos. Driver nin Trimobile, dadaraw ng basura, tiguula, dyan sa mga basurahan man ko kundi imbis na mabawasan ang basura digdi sa kasentruhan kan Iriga, papara dagdagan pa kan ibang mga kababayan niya to. Tapos ang babasulon sa GSO pag day nahakot tulos. Kan iba man pati palan dyan sa GSO, ako may nagsabi sa kuya, may nagsumbong na basta nga dyan sa mga oro eskinita, dahil naman piglalaog. Halangan man kaya maglaog pa dyan ang garbage truck. Normal sa tao, ang maluwas kan basura doon sa highway. Amak mo yung palaogon mo yan. Garaba lugodan. Dump truck na yan. Ang mga pangakot din basura. Dapat gibuhanin paagi. Kung baga, ang maghakot. Ito mga 3 wheels kan kaperte. Service yung kaperte. Pagkargahin basura, palaog sa eskinita. Inagray na ngod. Makatabang pa. Masasakitan man talaga ang mga basurero na maglaog pa sa mga eskinita. Tapos sa truck maparahalat, mas lalong abala. Kumbaga, pakarayon sa naan sistema, pati man ang mga paraapon na makikooperar. Iguaman ka dyan an iba pong mga kababayan niya to. Dahil pa man oras kan paghakot, iruluwas na sa basura. Siyempre, so mga askal man na kunyan na ido, pagpapara karalkalon, tapos an iba ikos. Igwa pa nga ning mga paradyank na saro man na para kalkal. Ara na po so karton, kung ano-ano. Ining mga kalakal na ini, para kalkal man. Mas lalong dahil matitipon sa basura. Ibalik ta po itong manunungod ba duman sa kaisipan ka na pirang ahensya kan sa tuyang gobyerno pag-abot digdi sa pag-i-import. Tamayo ng ibang naisipan ang gobyerno, lalong-lalo ng Department of Agriculture, pag magkulang ang sibuyas, ang bawang, ang bagas, ang karne, ang manok, pirming ang kaisipan mag-import. O dyan sana sa pag-i-import na yan, para dilihensyahan baga kan ibang mga nanunungdan. Kaya man sanang dahil mag-import, proteheran sana sa mga produkto kan Pilipinas. Pag-abot sa pagtatanom, pag-aataman in hayop. Kumbaga, itao ang pundo nintultul duman sa mga paratanom, parataman in hayop. Dahil sa na po ka napapakarhayan ang pasistema. Takan mga panahon nga ni, dahil man nag-i-import sa tao, pero ang gamit sana sa pag-uma, surod, karabaw. Dahil panggayo nagpapara gamit ka ito na dakul na abono. Pero maray man ang gusikan mga parao makaitungon yan, kaya natuod na ang daga nin abono. Kumbaga, pag day inabunuhan, acidic.
Tapos, mapili na ang daga kung ano ang gustong fertilizer na i-apply siya sa inda, i-abono. Pero ito pong mga duot, dagami, pinapalapasan na yan sa uma. Pero marayan kalidad kan tubo kan paroy. Kulang pa ito sa mga insekto. Ngunyan ga, nagparadakol naman so gastos kan mga parauma. Digdisan na sa pagpakultibar. Kamahal na baga kan krudo, kan gasolina. Pati ang tangdanan, mahal naman. Pati sa pagpuho kan mga kuhol. Kabali pa so duot. Pati ang insekto. Kadakol baga kan ginagastusan kan parauma. Kaya gasino sa naman ang makukuan nindang income. Pag pinabakal ang paroy, barato. Dahil matataparan ang kumbaga so sa indang pangangaipo pag abot digdi po sa pag-uma. Kumbaga dahil kayang tampadan ang gastos pag abot sa pag-uma. Maray so may mga kapital daw ang ani may kapital hinuhuga ka ng mag-urumangon yan, lugi nga ya. Babakalon so paroy, kasino sa naman nga ya, ang presyo kan preskong paroy. Pag abot pa duman sa kumprada, so kumprada man, marisa-risa sa ng kunyam pa, presko pa so paroy. Titira dahonin grabing risiko, puporsintuhan in 20. Dyan sa National Food Authority, dahil man po dyan nagpaparabakal baganin mga preskong paroy. Binabakal dyan itong mga inalangnan, iba. Tapos, bulyo man. Kaya paano matabangan ang mga parao, mapag-arog kayan? Haluyon pang mabayadan sa buot. Hindi po ang pakarhayo na pa sistema kan, kumbaga, tanganing matabangan niya to ang mga paratanom digdi po sa satuyang nasyon. Makakuasa na nin mga helang ana orig o manok papadakulao na. Kaya entero na yang radas an manok dahil sa FMD. O ining foot and mouth disease tapos na naman sa orig nangangaan na yan in ASF. Mapaluwas na naman in kwartaan sa tuyang gobyerno ta idideklarang state of calamity, state of emergency ang sarong lugar kung talagang nagrabe kan ESF. Alagad pag abot naman sa ibang nasyon mabakal kay itong mga baratong orig dahil nga ni Aram baka yan may ESF man. So na bakal na imported, may iisip man. Na minsan may mga labadin yaman po na nababakal hali sa ibang nasyon. Pag abot digdi sa mga karne, malay mo kung so imported na karne, double did man. Ini po ang masakit. Pirming sabi nga ni Vice Mayor o dating Vice Mayor Norman Badjola kan Banwanin Bao. Pirming ang nalulukduan ang mga paratanom para atamanin na hayop. Hindi na sana sa mga nyog. Nyog baga. Babakalon 4 kilo. Sabi yung tanang, ang iba, nag-aabot man sa 6 pesos. Alagad, pag ito man ang mga paratumar, ang iba, ang gusto, arasado. Kaya magdakula, magsadit, 5 pesos ang kada pidaso. Tapos, so, may sadiri man, ang bayad nga ni palan ngunyan sa pagpakawit, 3 pesos na. Sarong nyog.
kunyan pa yan, dahil pabinunutan. O, mapabunot pa. Ang 3 pesos na yan, pagkawit na yan, saka pagtipon. Diyan pa sana, ula na may sadirinin kanyugan. Kan gusto mong patikan na mga parakawit ngunyan, para kupra, banga-banga. Habo naman sindakan tersyo. Ay, pambira ang buhay tayo. Mapagal ba ganyan magkawit, magkupra, kamudaw nga digdi. Kisa man pagparapahulugon mo, ang mga parapurot sana. Sinako ang nakukuha. O di, mas lalong logi dyan so. May kanyugan. Tapos nagbabayad pa pagpalinig, pagpabasabas. Minsan, grabe man pati ang lipas kan para kawit basta maduot ang kanyugan. Ang iba, hinuhugakan man magpara purot. Kaya, pirmi bagang daog po ang paratanong pag-arog kayo ng mga sistema. Dapat ko balansihon man ang presyo. Paglana na, kamahal na. Diyan ka mangalas, nawawara na naman yan so mga palm oil ngunyan. And nagraralataw na naman ining lana kanyog na mas mahal. Kaya nantis mo kitang magpadagos ka na sa tuyang programa, nagkakapiraliwat na mga pagirumdom. Sa mga bisita sin devotos, welcome sa Bicolandia. Viva la Virgen! Viva El Divino Rostro. Uya ang sa mga sponsors sa gigibuhon na live coverage kan Peña Francia Fiesta, Manghentes Beach Resort, located at Barangay Pararao, Balatan, Camarines Sur. Owned and managed by Adel Manghente Fajardo and Blizilda Manghente Elevado. On Style Graphics Design and Services. Quality Print On Style Graphics Design and Services offers tarpaulin printing, sublimation, t-shirts, jersey, and many more. Located at T. Perez Street, Barangay Market Site, Daraga Albay, with branches at Tabaco City. Teresita Trading, located at Siramag Poblacion, Balatan, Camarines Sur. Services offered: ATM withdrawals, cash in, cash out, for e-cash and Maya Pay bills, loading station and cosmetics items. Owned and managed by Dada, Malin, May, and Chami. Honorable Shai Fajardo Noble, Board Member, 5th District, Camarines Sur. Honorable Nena Garces Bagasbas, Municipal Mayor, Balatan, Camarines Sur. Honorable Maria Cecilia C. Cuarto, Municipal Vice Mayor, Balatan, Camarines Sur. Honorable Princess Perses Masbanwa, SK Federation President, Balatan, Camarines Sur. Attorney June Saldo, Municipal Treasurer's Office, LGU, Balatan, Camarines Sur. Mrs. Joy Bermal Roman, Youth Development Officer 2, OIC, HRMO 2, LGU Balatan, Camarines Sur. And Honorable Mark Nino B. Casano, Barangay Kagawad, Siramag, Balatan, Camarines Sur. Sa Saindo Pugabos, Diyos Mabalos. An manihamiento kan RPN DZKI Radyo Ronda nagpapasalamat sa mga minasunod na sponsors sa gigibuhon na Peña Francia coverage kan kapiyastahan kan Kabikolan. KJCL Home Enterprises, San Francisco, Iriga City. Lieutenant Colonel Van Altesa Layosa, Admin Officer, Naga City Police Office, Naga City. Jasmine Erica A. Jacob, Bolwang Paaw, Camarines Sur. Super Stop Brake and Clutch Center, Iriga Branch, Highway 1, San Miguel, Iriga City, near Hillside. Air Brake, Clutch, Banding Services, Pili Branch, Zone 1, Anayan, Pili, Camarines Sur, beside Nuestra Señora de Salvacion Chapel. Contact number 0962-942-2184 or 0910-058-4602. Owned and managed
by Ahero Family. Invest in your brake for smoother ride. Villa Alba Resort, Zone 1, Santa Cruz, Nabua, Camarines Sur. Owned and managed by Rick Alba, Corina M. Lagyap and Family. Dublin, Ireland. Joel Yan, Manager. Yonja Enterprises, Highway 1, San Nicolas, Irigas City. Susi Amaro Baluis, San Nicolas, Irigas City. Jenny Moran, Wolfie and Family, Santo Domingo, Irigas City. Mr. and Mrs. Rodrigo and Edita O. Martinez and Family, San Nicolas, Irigas City. Christine O. Martinez, Dublin, Ireland. Kevin Anthony O. Martinez, Dublin, Ireland. Sa inyo po gabos, Diyos mabalos. Happy Fiesta sa satuyang mahal na inang Piña Francia. Welcome to all guests and devotees ni Ina from Dote Barreta Mansen family, Chief of Staff, Office of Congresswoman Biden Paul Mastura of Lone District of Maguindanao del Norte and Cotabato City. Nelete Marmol Gregorio and family, Calcedonia Street, San Isidro, Erga City. Retired Fire Inspector Rosano Ronan and family, San Francisco, Erga City. Jerry Navarez, Chief Land Transportation Office, Ligao City, Albay. Reverend Father Danilo Aguilar, Pares Prest, Our Lady of Fatima Pares and Shrine, San Isidro, Erga City. Bicolandia Aluminum and Glass Supply, owned and managed by Arnel and Helen Tan, San Miguel, Erga City. Architect Sopronio Sani B. Maestrado and family, San Roque, Erga City. Jose Manrico Oralio, San Isidro, Erga City. Salcedo Gravel and Sand, care of family Salcedo, with 3 brothers and 1 sister, San Vicente Sur, Erga City. Jane J. Vera, Seaport Trading, stall number 3, Erga City Public Market, San Francisco, Erga City. Sa pag-obserbar kan kapiyastahan ni Ina, Nuestra Señora de Peña Francia, manlain-lain ang satong kamamuotan, debosyon, sararo sa pagtubod, nasa tahaw nin kadifisilan, kita gabuslugod, mawarasan nin biyaya nin kagurangnan. Sarong mensahe kan mga minasunod na sponsors sa gigibuhon ng Peña Francia coverage kan RPN DZKI Iriga, Mr. and Mrs. Jillian Ebuenga Satera and family, Apad, Calawag, Quezon, Moran, Abaga Lotto Outlet and Motorcycle Parts, owned and managed by Marites Abaga, Miss Joyce Fuenteveros and family, San Juan, Patuca, Camarines Sur, Reverend Father Larry C. Nagales, Holy Family Parish, San Juan, Patuca, Camarines Sur, Ma'am Ofelia Shenis and family, Irigas City, Mr. Mario Belmonte and family, Buhi, Camarines Sur, Fin Marine and family, Balatan, Camarines Sur, Mr. Kurt Mana Belanhel and family, Tabaco City, Jobert Auto Repair Shop and Motorcycle Parts and Vulcanizing, located at Zone 4, Barangay Guyudan, Patuca, Camarines Sur, owned and managed by Mr. and Mrs. Jobert and Jenny Dumali. Hale sa bilog na staff, asin manahamiento kan RPN, DCKI Radyo Ronda. Kami po nagpapaabot nintaos pusong pasasalamat. Diyos mabalos. Viva la Virgen. Viva el Divino Rostro. Saro sa mga ekspresyon kang pagtubudtang mga Bicolano, iyo ang debosyon ki Ina, Nuestra Señora de Peña Francia, na kita minatubod asin minalaom na ang satong personal na kahagadan, madaling simbagan kan Diyos sa paagi kan satong mahal na Ina. Kaya bilang sa iyang mga aki, ngunya na bulan kang Setyembre, sa tuya na naman ipamate asin ipahiling ang satong dakulang pagkamuot asin pagtubod ki Ina, pasiring sa iyang aking si Jesus. Ang mensahe niyan, hatod kang mga minasunod na sponsors, Mr. Oni Orsini from Arizona, USA, Mr. and Mrs. Oscar and Olga Belmonte Alanes and family of Francisco Homes, City of San Jose del Monte, Bulacan, Honorable Jose Buboy Villanueva Jr. and family of Santo Domingo, Iriga City,
Eagle Regino S. Rivina Jr., National Protocol Officer and Regional Vice Governor, Bicol Eagles Region, the Fraternal Order of Eagles, Philippine Eagles, Presi Ward of United States of America, Punong Barangay Perla C. Braga and Family of Zone 4, Pagatpatan, Batu, Camarines Sur, Sheriff Jessica A. Ibarreta, and Kids Yani Indoc Jed, Araceli de la Rama Tenorio and Family of Tanawan, Batangas. Mr. and Mrs. Jose and Francia Bulalin and Family of Zone 3, Santa Teresita, Baao, Camarines Sur. Mrs. Nida V. Trevino and Family of San Nicolas, Iriga City. Mr. and Mrs. Estelito and Daisy Pandes and Family of San Jose, Iriga City. Mr. and Mrs. Leo and Eda Pandes Dato and Family of San Jose, Iriga City. DepEd SDO, Iriga City, Legal Unit. Buracan Sariles, located at PNR site San Francisco, Iriga City, owned and managed by Miss Joanne Marie G. Vera in Jane Seafoods, stall number 37, Iriga City Public Market, owned and managed by Mrs. Jane G. Vera. Barangay Kagawad, Sani Bonjay Katangi, Oliva de First, and Miss Agnes Sanchez Fernandez and Family of Santo Domingo, Iriga City. Mr. and Mrs. Eloyo Jr. Imperial Guevara and Family of number 686 Elias Corporal Street, San Agustin, Iriga City. Ma'am Salvacion Amparado Nacario and Family of Zone 5 Balintawak Street, San Isidro, Iriga City. Mac Timeni and Family of San Francisco, Iriga City. Mr. and Mrs. Romel I. Iraula and Family, and Ma'am Cyril Martinez Vargas of Zone 1A Mayugob, Ocampo, Camarines Sur. Mr. Oyi and Dr. Helen Z. Cornelio and Family of Zone 3 Santa Cruz, Iriga City. Barangay Kagawad Marilu Garay and Family of San Roque, Iriga City, and Mr. Joselito Alfonso Sigera and Mrs. Emily Sigera and Family of C8 Woods Road Townhomes 2, San Dionisio, Parañaque City. Viva la Virgen! Viva el Divino Rostro! Sa panagos na pag-asigura na ang pirang taon na tiwala sa kalidad kan mga materyales na mababakal sa Ngo & Sons, mantinido, pinagmarhay kan Ngo Brothers na dai na mag-arog sa iba na nagpapabakal nin mga substandard as in undersized na mga bakal, arog kan kabilya, angled bars, as in iba pa, tasigon sa mga eksperto, nakabarato ka man sa presyo, alagad dai asertado ang siring na mga materyales as in posibleng magdulot pa nin diskwido. Kaya sa Ngo & Sons, ang materyales mo nakasunod sa Philippine standards. De kalidad, asin sigurado, nasa tamang standards. Asin safe, ang sa imong pamilya. Ngo & Sons, ang ngaran na matitiwalaan. Poon kadto, sagkod ngunyan. Pamilya padala, ML Kwarta padala, mula sa M. Lulier, mabilis, madali, maaasahan. Kwartang pinaghirapan, pinag-ipunan, sa M. Lulier, ang pinagkakaingatan. Padalang kinakailangan, labis na inaasahan, mabilis makakarating sa paroronan. ML Kwarta padala, pamilya padala, padalang galing sa puso. That news was brought to you by ACS Manufacturing Corporation, ISO certified world-class quality. Si Ginang Rosa, isang masipag na guro, ngunit sa paglipas ng panahon, ang kanyang paningin ay unti-unting lumalabo dahil sa diabetes. Sinubukan niyang uminom ng iBerry. Parang bumalik ang sigla ng aking mundo. Noon kasi hirap ako makakita, lalo na sa araw-araw ko nagawaan. Salamat sa iBerry, hindi nahadlang ang aking kondisyon. Nakatulong itong iBerry sa mga gawain ko. Ang iBerry ay mabibili sa Mercury at sa inyong suking butika. Ginhawa sa inyong mga mata sa presyong pangkaibigan, 17 pesos per capsule. Barreta Asin Platica ni Philip Baracena. Barreta Asin Platica ni Philip Baracena.
Balik po kita rigdi sa tuyang programa. Wala na kitang 24 minutos makalampas ang alas 9 nin pagkaaga. Magayon ang sirang ka na aldaw ang saldang. Duman sa mga may babaladon. Okay po ang panahon na ini. Sabi kan iba, nagbabatad na nga sa ugot. Dito takon minsan ang guto, naruluwas pag mainit. Hindi sunahiling ko bagang ugot, haluag na so hawak. Malnuris naman pati gutoon. Ayaw na gayon nasa sibang manok. Ay pambira. Iba habang magkakanin guto. Wala nga kito ati. Smaray nga idyo. Hindi endangered species bagayan. Kaya iba maski nga ni halas habong gadanon. Basado digdi sa House Bill number 10747 na ipinaluwas kan 19th Congress House of Representatives duman mismo sa Quezon City, introduced by Representative Ferdinand Martin G. Romualdez, Aurelio Dong D. Gonzales Jr., Manuel Jose Manex M. Dalipi, tapos Ferdinand Alexander M. Marcos, Yeda Mariki Romualdez, Jod E. Asedre, and Faustino Ino E. D. 5. An act setting the term of office of barangay and sanggunian kabataan officials to 6 years and for other purposes. Be it enacted by the Senate and House of Representatives of the Philippines in Congress. Assembled, Section 1, term of office of barangay officials. The term of office of all elected barangay officials shall be 6 years. No barangay elected officials shall serve for more than 2 consecutive terms in the same position. Voluntary renunciation of office for any length of time shall not be considered as an interruption in the continuity of service for the full term for which the elected official was elected. Number 2, term of office of Sangguniang Kabataan officials. The term of office of Sangguniang Kabataan members. The chairperson and members of the Sangguniang Kabataan shall be 6 years. Sangguniang Kabataan official shall serve for more than 2 consecutive terms. In the same position, voluntary renunciation of office for any length of time shall not be considered as an interruption in the continuity of service for the full term for which the elective official was elected. Section 3, date of elections. The next regular barangay and Sangguniang Kabataan election shall be held on the last Monday of October 2029. Di nagray na. And every 6 years thereafter. Malinaw po digdi.
na pinaga-emendaran ang manunungod sa barangay asin SK election. Ang termino palan gigibuhon na 6 years. Ang mga barangay officials asin daisinda masobra sa 2 termino. Kung kaito baga nakakatulong termino, tulo-tulong taon sa sarong termino ang mga barangay officials. Ngunyan, gigibuhon sindang 6 na taon, mas halawig. Makaduang termino, magiging 12 taon, kahit siyam na taon sana sa tulong termino. Sa bagay, bako man yan na dipisil sa parte kan mga barangay officials. Maski bagan mga barangay officials, para pakiaraman naman po kan mga darakulang politiko pag-aabot kan na eleksyon sa barangay. Pagpapara sabi kan Commission on Election na non-partisan. Kung bako kang dukot sa alkalde ay masakitan kang gumana. Tapos bako kang dukot sa congressman, gobernador. Yan po ang realidad dyan, maski pinagsasabing non-partisan, nakikiaram ang mga politiko digdi sa barangay eleksyon pag-abot sa mga magiging barangay officials. Kaya ultimo bagang barangay, grabe na po ang gastos pag-i-eleksyon. Ang eleksyon nga ni sa barangay, digdi siyudad kan Iriga, subot, subarakalanin boto sa rong barangay. Minabot nin 2,000. Amak mo sana yan. Ang pamamakal kan sa rong punong barangay. Bako na bagang burubasta ang ginagastos. Anapot dyan, sa insinda nagpaparakuruan ng pundo para ipamakal nin boto sa mga botante. Kasino sa naman, ang income kan barangay. Kung so ipinamakal, babawion dyan. Kaya bakong makangalas kung mayong nagkakaharaman na proyekto sa barangay, gastos pa sana sa eleksyon, nga na. Ano, nagbabalik si Karondang Raquel. Karondang Raquel, pasok. Okay, salamat tabi Karondang Philip. Sa tuya pang dugang na impormasyon sa lado lokal, magbabantay at mag-aalalay ang Office of the Civil Defense Bicol sa gabos ng mga opisina sa departamentong nabilo o mabilog sa Joint Operation Center sa implementasyon sa mga plano para sa mangyayaring Marian Year Campagna Francia Festival 2024. Makakaiba sa pagprepara ngunyan, iyo ang mga nilalauman ang mas dakol na deboto, pati bisita ngunyan ikasanggatos na taon kang canonical coronation ni ina. Ipigsabi man ni Regional Director Claudio Yucot, mayong papel ang Office of the Civil Defense Execution, mga plano ka mga cluster, pero kung may mangyaring dain nilalauman, saka lang sinda malaog. Kung kanakaaging Hulyo tabi Karonda Philip, pinagsaksihan, pinag-obserbahan mismo ni Yucot ang situation exercise sa Siyudad ng Naga na ipinahiling ang malain-lain na insidente araw kang pagpapasabog, kasulo at sinibapa para magbalangkas kang plano at mahiling ang kapreparaduan sa nasabi ng napakadakulang okasyon sa Simbahan Katoliko ni Nuestra Señora de Peña Francia ngunya na bulan kang Setyembre sa Siyudad ng Naga. Yan ang sa tuyandugan ng informasyon, kikan sa location, Raquel Cáceres reporting. Field Report! Salamat Geraray tabi Karondang Raquel sa mga heras mong informasyon. And connection kan nagdadangadang na Peña Francia Festival duman po sa siyudad kan Naga ngunya na bulan na Setyembre.
Kumusta man palan kay Mayor Rela Coste dyan po sa Banwan kan Buhi, Camarines Sur. Ki dating alkalde Margie Moran Aguinillo. Sin man ki dating alkalde Jones Belsa. Kaki Konsyal Bilya Santo Anonato, asin man si Dr. Ramon Nonato. Condolence man palan sa pamilya ni Ma'am Noreen Nadzori Quezabal. Kumusta man ki Sailin Ligasyon dyan sa Barangay Santa Clara. Siyempre ki punong Barangay Emalyn Cabrera kana Barangay San Antonio. Sabi ni Senadora Nancy Binay, question the Department of Education over why students were able to get promoted to higher grade level without being proficient in basic arithmetic. Paano tayo umabot sa ganitong sitwasyon na nakarating ng grade 8 pero hindi marunong mag-add? Ay, Santissima. Sabi man digdi, puro na lang kayo bas, matuto naman din po tayo magpasalamat. Balik tanaw at pasasalamat sa isang malaking ambag o contribution bilang dating DepEd Secretary sa loob ng mahigit 2 taon. Sabi man digdi, mandatory toothbrush drill. Kan panahon na ang DepEd Secretary pa si Vice President Sara Duterte nagsabi na plano na magkaigwanin mandatory toothbrush drill as part of the National Culture to Peace Program and the K-12 curriculum. Ang mandatory toothbrush drill ay isa sa components na gusto namin na kaparte ng ating National Culture for Peace. Doon tayo magsimula sa pagtuturo sa ating mga kindergarten children kung ano ang pagsunod sa drills. Okay man ining kasuguan na inin kana panahon ni dating DepEd Secretary Vice President Sara Duterte. Paano pala sa mga barangay na so kaakian para mama sumagurang. Kung dan mga aki, dahil pamantatawang magmarama yan kung kinder. Bagay marayan ta nga makanood ng mga mag-toothbrush. Dapat tinawanin mga Colgate ni ano yan, Vice President Sara Duterte. Bawasan sa intelligence fund. Tinawanin mga Colgate tapos ito bagang toothbrush. Garo-garo dakol talaga kahit sa para panaong pang sipilyo duman sa mga kaakian. Dapat tukdoan ang mga kaakian ng tamang pagsisipilyo. Kung minsan ako na po ang mga aki ngunya na magsipilyo. Dahil pa pagpara surugoon na mag-toothbrush. Itong ngipon ninyo yalo na. Kung para mama man, mapula na itong ngipon. Hoy, sa mga teacher pala, tinao na so sweldo ninda. Inubos na. Kaya nagalat na sa nakan bonus. Sabi ka ibang teacher ay tapos ngaya.
nauna sa sweldo, mauubos tulos ngayon eh. So sarong bulan, bilog ng itinao. Bako ng kinsinas. Hoy, kumusta man ki Manoy Felix Casti Castillo dyan po sa San Isidro, digdi po sa siyudad kan Iriga. Ki Manoy Into, ki Bangor. Di man sa barangay San Nicolas, sinman ki Aldrin Altesa. Sa Banwaan ka na Baaw, bising-busy na. Kaya sasaraduhan ang mga mayor na tinampo dyan po sa kasentruhan. Koneksyon ka na Pentakasi, so yan Baaw. Ako man daw, kunyan daw kayo ng mga Pentakasi ta. Kung minsan, mga aktibidades yaon sa LGU, bako man sa simbahan. Ginagastusan na maray kan mga local government units. Embes ipulian ID na napurot asin pinagsamantalahan pa kan sarong concerned citizen ang sarong doktor. Matapos mahulog kainian sa iyang PRC ID sa parking lot kan sarong bistadong supermarket sa siyudad kan Naga. Sigon ki Meya agom kan doktor magayon na kutaan sa inda nga urulay sinkon paano kaini maibabalik ang ID kan sa iyang agom na kaidto pa. Dahil naghaloy, biglang nagbago ang isip kay ni asin hinahagada na sindanin kwarta para maibalik niya ang ID kay ni. May huma pa sa iya. Na babaeng nagpabisto na si Jasmine Reyes na dahil niya ipupuli ang ID kan sa iyang agum kung dahil siya maguhulog nin kwarta sa pagikan Jekas ay pambihira. Hello, especially sa mga taga Siruma, baka may kabisto kamong mga taga Bito na nagtatrabaho sa SNR Naga or Landers Naga. Any lead would be a great help. Please report na lang po for any unofficial medical use of my husband's name. Salamat po, pahayag ni Meya. Sa ngunyan, dai panabisto pagkakabisto kan extortionista na naghahagad din kwarta sa doktor na nawaranin ID sa siyudad kan Naga. Na pangyayari. Oportunista man. Namatian man na linog na uminabot sa 2.6 magnitude na linog sa Banwaan kan Buhi, Camarines Sur kasubag-ong mag-umagahon alas 4:35. Igon sa earthquake information number 1, date and time August 15, 2024, 4:35 AM. Magnitude 2.6. Depth 0.33 km. Location 13 degrees 49 degrees north, 123.51 degrees east, 006 km north, 11 degrees west of Buhi, Camarines Sur. Hoy, good morning man ki Miss Ella, asin man ki Etche Chavez dyan po sa Nenyo Jesus, Batu, Camarines Sur. Siyempre ki Engineer Paulino Laganson dyan po sa San Vicente, Batu.
Kumusta man ki Vice Mayor Big Sapnay Ramos? Yata pala nagpasiring duman sa Senado. Sabi digdi, malaking karangalan na muli po nating makadaupang palad ang mga pinagpipitagang mga senador ng Pilipinas sa paglapit natin ng mga planong programa, proyekto at serbisyo para sa Irigeños. Maraming salamat po Senate President Francis Ches Escudero, Senator Amy Marcos, Senador Win Gatchalian, Senador Bong Revilla Jr., Senador G.B. Ejercito, Senador Jingo Estrada, Senador Ronald De La Rosa, Senador Cynthia Asinman Mark Villar. Tapos ang nakabugtak digdi, Arriba Irga, duman sa Senado. Yan pala sa Banwaan ka na buhi, nag-asumer na. Si dating kagawad Edwin Salvamante na bagong Menro Chief. Edwin Salvamante shall no longer be described as minor employee, not rank and file, nor as an underling. Reason, his appointment as Municipal Environment and Natural Resources Officer has been concurred by the Sangguniang Bayan on July 15 and easily. Since all the job application and appointment papers and been complied with, there is no reason to refer Salvamante's case to the Good Government Committee. Councilor Gloria Arce told her colleagues, according to SB minutes of July 15, but released only on July 29. Arce's doggedness to pluck Salvamonte out of the committee for scrutiny was a rebuff from Councilor Maria Villazin Nonato as presiding officer. Pro Temporijo earlier wanted the applicant to be scrutinized for his character as a public servant. Nonato took the gavel as soon as Vice Mayor Jofred Balagod declared open decision and hurriedly left the hall, apparently because he had an official business to attend to. Salvamante had all the opportunities on his plate while serving as councilor, full salaries and allowances. He finished his bachelor's degree at the University of Makati, all paid for by the local government. Under then Mayor Jones Belsa, he is also an environment planning passer at 72% grade. When his 3 consecutive term ended, he was hired as private secretary of the Mayor Lacoste, who was also serving his last term in office. It was during this time that the 40 million pesos loan with Land Bank was hatched, ostensibly to buy heavy equipment to save the LGU from expensive equipment rentals. And no time after the Land Bank released the money, Salvamonte negotiated for the purchase of the equipment from some middlemen in Cebu, which turned out to be second-hand vehicles proof. The LGU began to do repairs as soon as they were delivered. Until now, repairs are a constant in the LGU. Talks continue to spread that out of the 40 million pesos, only half of it was spent for the vehicles purchase. Salvamante, a rabid defender of the negotiated sale, had posted on social media and dared anyone to sue us. If there was any irregularity, sue us. Means he and Lacoste, who apparently substantially benefited from it.
7-year amortization cost the LGU modest approximate of 62 million pesos. Could not get the exact figure because the loan records had already been archived. According to municipal accountant Maria Cristina P. Guerina, it matured on May 7, 2020. Meanwhile, Salbamante does not want to move to his Minro office. He prefers the town library as his office, which he has been occupying for over 2 years as head of the Special Project and Research Office under the Office of the Mayor. With no executive yet, Salbamante as focal person on the CLUP, Comprehensive Land Use Plan, and lieu of Architect Resel Sabruzo Eballar, who was then on maternity leave when Lacosta assumed his first year of his second administration. The architect is the Municipal Planning and Development Officer, and the CLUP is necessarily under her job description. Her office is on the second floor of the old municipal building. As a CLUP focal person, Salbamante was uncomfortable at MPDO office, which some engineering staff shared with. He chose the library as his workplace but failed to complete or do the CLUP refinements despite his 1.7 million pesos funding. In the meantime that he is now Menro, Councilor Catherine Martinez has urged him to turn over all the CLUP documents to Sabruzo Eballar. Yan po dyan sa Banwaan ka na buhi. Bueno, antes po kitang magpadagos kan sa tuyang programa, liwat nagkakapirang mga pagirumdom. Charm Fabric Conditioner with Bloom Fresh Technology. May antibacterial na at ka-bloom sa bango ang dami. Charm Fab Gold, makabloom sa charm. Walang amoy kulong, kahit sampay sa laon. Makabloom sa charm. Charm Fabric Conditioner. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified. World-class quality. ACS, good pa dumit man siya. Hello, right for blue. Isang labanan yan. Right for blue. Pride Bar Blue with powerful stain-away enzymes. Malupit magtanggal ng dumit mancha pero di masakit sa kamay. Good pa dumit man siya. Hello, right for blue. Isang labanan yan. As tested ang cotton and polycotton. Sa mancha, malupit. Sa kamay mo, mabait. Pride Bar Blue. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified. World-class quality. ACS. Si Mommy at si Washing Machine believe sa Pride Washing Machine Detergent. Hello, Washi! Hello, Mommy! Laundry day na naman! Ready ka na sa mancha, chocolate, putik, libag? Kaya yan ang Pride Washing Machine Detergent. May triple stain-away formula. Tanggal ang makapit, madikit, at malupit na dumit mancha. Easy ang labada. Mula noon hanggang ngayon. All you need is pride. All you need is pride. Pride Detergent, manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified, world-class quality. ACS. Sa panahon ngayon, kau ba'y sigurado? Kau ba'y protektado? Ang pamilya ay i-shield mo. Laban sa bakterya, i-shield mo. Laban ng antivirus, i-shield mo. Shield Bath Soap. Gadan ang 99.9% of bacteria and virus tested. Tubod ang mga eksperto sa Philippine Nurses Association. Sa sakit protektado, i-shield mo. Pamilya'y protektado, i-shield mo. Shield Bath Soap, manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified world-class quality. ACS. Hali sa #1 Smart Dishwashing Paste. Tanggaling-galing mo! Smart dishwashing paste ko! Pritong ulam na masebo, plato at kaldero. Tanggaling for everyday. Arog kayan, pag Smart ang Dishwashing Paste, may double tanggaling formula. Tanggal kaling ng sebo, asin bakterya. Pahit para walang pahit, linis fantastic sa metal at plastic. #1 ko to! Tanggaling-galing mo! Smart dishwashing paste. Heavy duty linig, kada pahid. Smart Dishwashing Paste, manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified, world-class quality. ACS. Para di madaling masira ang ngipin ng pamilya, ngayon pa lang. You need toothpaste for brushing every after kumain.
Dahil ang unique toothpaste may Max Protect formula. Ngipin ay Max Alaga, Max Protektado pa. Helps stop cavities even before they start while keeping breath fresh with regular use. Unique toothpaste for brushing para siguraduhin ngipin ay Max Alaga, Max Protektado pa. Unique Max Alaga, Max Protectado with unique toothpaste maximum fluoride protection. Manufactured by ACS Manufacturing. ISO certified world-class quality. ACS. Boom Papaya, White Rose Papaya, yeah, yeah, yeah. Boom Puti ka in 7 days, oh yeah, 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 yeah. White Rose Papaya. New White Rose Papaya. Iguaning double whitening and papaya extract as in vitamin B3. Clinically proven man magpaputi in as early as 7 days with regular use. Puti ka, White Rose Papaya, yeah, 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 yeah. Papaya puti, papaya fast. White Rose Papaya with vitamin B3. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified world-class quality. ACS. 7 healthy habits. Ilayo ang inyong mga chikiting sa piligrong hatid ng sigarilyo. Alam nyo ba ang alinsunod sa Executive Order 26 na nilagdaan noong 2017, bawal magbenta ng sigarilyo sa menor de edad? Alam nyo rin ba ang bawal magtinda ng sigarilyo malapit sa mga paaralan at palaruan? Maging magandang halimbawa para sa kabataan. Say no to Yossi para walang pagsisisi. Quit now. Dial 1558 for assistance. Isang paalala mula sa inyong DOH Bicol Center for Health Development. Problema ang sasakyan mo? Kulog payo na, kulog bulsa pa! Pero don't worry amigo, sa Maximus Auto Care Center, ang auto mo ayos tulos. Ang Maximus Auto Care Center may computerized car diagnostics and scanning, mechanical services, body repair, electrical, battery charging, car aircon specialist. Asin nagaako man sinda nin preventive maintenance services para sa gabos na klase nin bihikulo, kabali and fire truck. I-contact lang ang Maximus Auto Care Center sa Nabwa, Balatan Road, Zone 1, Sitio Abaca, San Antonio, Ogmon, Nabwa, Camarines Sur sa 054-884-6509, 0915-096-1993 o sa 0960-563-9766. Email address maximusautocc@gmail.com. FB page Maximus Auto Care Center. Hanapon lang si Mr. Joseph Sim, Chief Mechanic, Maximus Auto Care Center. Maximus Auto Care Center open from Monday to Saturday, 8 a.m. to 5 p.m. Maximus Auto Care Center is PhilJeps registered. Barreta Asin Platica ni Philip Baracena. Barreta Asin Platica ni Philip Baracena. Balik po kita digdi sa tuyang programa. Iguan na lang kitang 3 minutos na natatada antes po kitang magpaaram. Nagapatanid man si Africa CDC Head Jen Kasiya na ingkaso day ini natawanan tulos na o marisaan madidipisilan na sindang makontrol huli sa pagdeklarar nakan Africa Centers for Disease Control and Prevention and Monkeypox como public health emergency sa indang nasyon. Sigun sa grupo na nahaadit sinda, huli ta marikas ining nagkuriyat. Puon kaya kan Enero, sobra sa 13,700 na sa indang na-rehistrong kaso kung sa igwang 450 na ang nagadaan sa Democratic Republic of Congo. Nagkuriyat naman ang nasambitan ng virus sa kadakol na nasyon sa Africa, siring sa Kenya, Rwanda, Burundi, asinman sa Central African Republic. Huli sa pagdeklarar kan public health emergency, matatabangan na kan mga gobyerno na makipag-coordinate sa sendang pagresponde asin madugangan ang pag-abot nin supply nin pulong.
human kana non-government organization sa Banawanin, Calabanga sa indang programa na pig-apod na Donate Clothes on Wheels. Sigon ki Boss Bruce Torbots, negosyanteng gikan sa Banawan kan Calabanga, pigpahayag kay ni na obhato kan sa indang programa na makatabang sa mga kasaridatan o nangaipuan daw sa dit na paagi. Katakod kay ni katabang ang mga business owners kan ukay-ukay asin iba pang negosyo nagtitipon subuot sinda kan mga daina nababakal na paninda asin makalihis na makatipon sa indang pigdi-distribuer ini sa mga tao na mayong pambakal nin gamit urog na sa mga nasa remote areas. Sigun ki Torbots, embes kaya na apon mas marahay ko na mapapakinabangan pa kan iba urog na takadakol ang nagtitiyo sa presenteng panahon. Paliwanag pa man na subuot kay ni na kaya subuot inapod na Donate Clothes on Wheels nenhulita gamit ang mga lunadan sa indang pigbibisita ang mga tao, barangay, munisipalidad asin man na pigtataw ang donasyon sa indang natipon. Sa ngunyan, hagad na sanaman kay ni na makanood na magin bukas sa pagtabang sa iba urog na sa mas nangangaipuhan. Bueno, inabot na po kita kan oras kan sa tuyang pamamaaram. Nakaiba niya to sa pagpaabot ng informasyon si Raquel Caceres asin man na Glinda Viares. Sa information si Tony Matic Saison. Sa transmitter si Bert Cabrillas. Sa lado technical si Cha Buenaobra. Yaw naman si Apa. Hana Paglaom Kanasyon Pilipinas. Si Ma'am Calri Yago Ligasyon. Ako man po si Philip Serdan Baracena nagpapadyos mabalos kan sendong daing sawang pagantabay. Barreta asin platika ni Philip Baracena. Barreta asin platika ni Philip Baracena.